Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbyag ita at impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lorena, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaan ako ni ti asawa, ngem awan bibiyang kanyak ti asawak. Nupay kasta, nagan-ano saklat ta, para iti pagsayaatan ti pamilyami. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lorena, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Jimmy, bumangon ka biit. Mabaling ka di ayalahan na kiti danom. Agtumarak ko maiti agas ko. Disturbo kay ti panaturog. Maditirik nak. Agtumarak ko maiti agas. Yalaan na ko maiti danom tagtumarak. Sikat ti mga ngalit ti danom ngayon, ma'am. Disturbo kay ti turog. Nakatumarak matlangan iti agas. Barang sumaya at tutirik nak. Mami, Sara, anak. umayak ko mauminom iti danom. Ha? Mami, apoy ang kasta tila ngayo. Madingamin tirik na kanak. Imayak nagtumar iti agas iti kusina. Tadinak mo't kaya't ayalaan ni dadim iti danom. Ha? Ang nyamot to ni Daddy. Sige anak. Uminom kan. Tain na ko ni tisilet. Ijay kayo latan silid ko ang maturog, Mami. Nalawa mo kamak. Ijay kayo silid ko ang maturog. Tapno maaywanan ka. Amok ngamin adi na kapag ano ni Daddy nga aywanan. Anya. Mabitlaan, Mami, ha. Uminumak pa iti danom. Kalpasan na. Sa labayan kan. Tamapantan ijay silid ko. Oh, ato'y Lorena. Gimatangak iti dua, para ken katimaysa. Agyaman na Alfred. Naggastos ka pa lang iti kape. Ken gimatangak matan iti naimas a sandwich. Ato'y para ken ka. Agyaman nag. Kababain matkan ka. Inlakaman nak pa iti merienda. Awanan yaman na. Makita ngamin kat busy kalauna itay. Akaslawan oras mo na gumatang iti meriendam. Isungin lakam kan. Agyaman nag Alfred. Ala, agmeriendatan. Datalaang ti adda dito yung coffee room. Takadwa na kaopisinaan ta. Kat napanda nagmerienda ijay kantin. Nakaananos ka, Alfred. Nagasa ti maasawam. Ngamin, nakasasikaso ka. Nakumakaskan ka ti asawak. Nakaragragsa ka kuma. Saan ka diyan naasikasukan ka ti asawam? Saan? Awan bibiyang nakanyak. Nga ore addaan an nayak. Adda ka di rason? No apay akasta ti asawam? Nabayagan nga amok nga adda babae na. Kat sipod nagbabae. Nagbaliwan ti panakilangan na kanyak. No pa'y kasta, ijakla ta italtalag. Awanan yaman na kanyak. Tat importante, buulat ta ti pamilyami. Ngem sigurado ka kading at da babae ti asawam? Amangan mat nga agat atap ka lang iti aman. Adda babae ti asawak, Alfred. Nasakit man para kanyak. Ngam agan-ano sa klatta. Tapno saan kami ngagsina. No agsina kami, sigurado, apektado ti anak mi. Ngem aginggat ka ano nga gananos ka, Lorena? Aginggat makaano sak, Alfred. Mami, ada ka pala ang dito abay ti tawa. Or-orayam ka di manin ni Daddy. Oan, anak. Umala, ingka maturugan ta urayak ni dadim. Saanan asumangpat day jay, Mami. Intakit di maturugan. Anak, Mas daawak taapay ka na yun matun asaan nga agawid ni Daddy. Sa dino ngay nga ti pagturturugan na, Mami. akwa. Nalabit nga iti ayan ti gayom na. Apay nga iti Daddy ni Jinky akaaruba tayo. Adayo pa iti ayan ti trabaho na. Ngam kanayon nga gawid. Kan, kanayon nga da pasarabo na kini Jinky. Anak,
Mami, adda ka di babae ni Daddy? Ani, apay akas na tibagbagam, anak. Nakaubing ka pa'y laang. Ngam, amom day taabanag. Kasta ngamin tay movie ang nabuyak iji cellphone ko. Asaan nga agaw-awi iji mister. Ngamin, maturog iji ayan ti babae na. Idento ta iji misis. Kat mapuypuyatan nga agur-uray iji asawa na. Anya, agbuybuya ka iti kasta. Okay laang mami. Taada-adal ang maagsaw iti dayjay a movie. Sarang anak. Katamok, kasjay mo't ni Daddy. No apay asaan nga agaw-awit to dadtuma. Ngamin, adda babae na. Itaman pa yan, nakapasyar ka dito'y balay, Lorena. Apay nga imay ka? Kaya't ko damagan. No dito'y kadian naturog ni Jimmy idirabii, nanang. Saan nga min asimangpat idirabii? Awan dito'y ni Jimmy. Ala, mabalin mo ti pumanaw. Adapay papanak. Rumwarak ita. Oh, Jimmy. Adamot gayam sa nga ili. Lorena, anya tiraramidam di ti balay? No kasta, dito'y kabalay ti inam anaturog. Kat kadom gayam day tababaim. Kat, anya kumaita? Sorry, ngam siyak ti ay ayato ni Jimmy. Naragsak kami adwa. Nanang, konsensyan nyo ka di ti kastoy nga aramin ti anak yo? What? Pudnawa si ti asawa ni Jimmy. Ngam saan na kan akayat? Ngamain, lusyang kat. Kita ang manday talangam noy kumparam iti langan ni Bibian. Adayaw ang masiksingam iti sika. Napimpintas pa'y. Gapo ka dita napuspus kol ti make-up na? Iso ako nayo ang napimpintas ngam iti siyak, nanang? Ngam sige, awan problema dita. Katala, tapno naan anay ti ragsakyo. Sige, agsinatan, Jimmy. Di ka agdanag. Paitulod ko dito'y dagiti amin ang gamit mo. Ha? Kat ti balay. Pundar taadwa day jay. Jak itulok ada kayo iti babaim ti agnumar ijay. No adaman mairanod ijay. Awan sa bali no di ti anak ta. Ila ko mun, tagudwate ti paglakwan. Awan na talaga panunod mo. Inyalis anamin pinsan day ta babaim day ta alipuspos mo. Siyak ti matungpal. Ila ko tati balay kat agudwata. Sige, inayon ko day ta iti kaso kontra kada kayo adwa. Manglilipot! Di mi amaw akas tagayam ti mapaspasama kada kayong agasawa, anak kao. Huwan tatang. Diyak kumakayat nga ibaga kada kayo. Ngam awan sa bali apang ibagaak. No di da kayo umutlaang kaninanang. Ay, una yun di asawam. Anya pa'y laang ti sapulan na kan kaanak ko. Adamot na talgan at trabaho. Nasaya at kamot nga asawa kan kuana. Awan amo ka na kurang akan ko na, nanang. Day tala siguro, tatalagang awanin panagayat na kanyak. Ngamin, nakakita iti mas nasaysaya at ngamiti siyak. Kahit kanyang arudeng nga iti aramidam, anak kao. Bye-bye aklatan iti kayat na. Nagsina kamin. Isong awanin bibiyang ko kan kwa na. Hintun kwa na, pabugbog ko day di atao. Ay abak dagiti kakasinsin mo alalaki. Taikan day ti pagnakman na day di atao. Saan ang tatang? Bayan yun. Sana bale. Okay lang nga ore agsina kamin. Ngam ti agnanaad kami iti may sabubong. Ngam kanayo nakmat ang masaksaktan. Kahit kasano nga rudan ni Sarah nga apo umay. Amangan no agrebil di tirik nana. Nakasarita kon ti anak mi, tatang, nanang. Kan hindi pa'y laang ang makit-kita na ti saan anasaya at atrato kanyak ti amana. Amo na saan anasaya at itrato kanyak ti amana. No pa'y kasta. Kaya't mimat akasarita ti apo may. Maipapan iti daytoy abanag. Sumarungkar kami di balayo. Takasarita minto ti apo umay. Apay nga daka dito'y si Kanga Ubing? Umay ka kadiagkid daw iti kwarta iti amam? Ha! Awan maitad na kan ka. Amok,
Imbaon na ka ti inam nga umay agkid daw iti kwarta. Ropat kwarta ti inam. Ha? Anya? Anya nga mintinayam dito'y balay, Sara? Umay kayo la sa rungkaran, Lola. Nawaya ka latang umay dito, anak. No kayat mo, dito ikan ngagnaid. Diyak kayat apag naadam day tao dito. No kasta ti aramidam. Nasaysaya at laangan ngagsinata. Ala, pumanaw kan, Sara. Saan kan nga subsubli dito'y balay? Riribok ka laang. Saan ko mamatakas nanang? Bayan nyo ti anak ko asumarungkar dito eh. Asino tinapatpatagkan ka, Jimmy? Dayta anak mo? Wano siyak? No napatpatagkan ka dayta anak mo? Nasaysaya at laangan ngagsinata. Kasta tinako na da Lola Maria kanday di a babae, Mami. Ala, bayamon anak. Saan ka na sumarungkar pa iji balay da Lola Maria? Masail la tiriknam no mapan ka ijay. Wanan Mami. Anak, sapay ko ma. Ta saan nga agrebelde tiriknam, iti panagsinami ka ni dadim. Saan matkit di, Mami? Ngamin, amok mo't asaan ka anapatag ka ni Daddy? Kan, adan sa bali nga ay ayatan na. No pay kasta. Saan ka lata agumorgora iti amam? Amam lata dayjay. Kat amok adumteng to ti gundaway ama ka amiris. Wan, Mami. Daydayan ni Sara nga anak mo. Mayat ti panagsarsarita da kini Junjun nga anak ko. Wan nga rod. Wan gayam. Manumutin atawan tinapalabas. Sipod pimusay day di asawam. Ngam, awan ka di panggap mo ang mga asawa? At da. Ngamjak mo, no kayat nakti babaya limay nga ay ayatek. Sino? Awan sa bali, no disi ka, Lorena. Ha? Amok nga mong dayta. Amok amariknam nga gayatakin ka. Alfred. Ay ayaten ka. Ngam amok adinak aklunen. Gapong harot, tadaan kay ti asawa. Nga uray pa'y nagsina kayon. Alfred. Ay ayaten ka. Ket baya amlata nga ipariknak daytakan ka. Junjun! Sara! Umay kayon! Agawid tayon! Wan, Tito? Agawit tayo gaya man, Daddy. Wan anak! Ala, Sara, anak. Junjun, Barok. Bagkaten yon dagiti basket nga ayan tinatda amakan, taipan yon iti lugan. Untita. Oh, bagkatam matanday tabasit a basket. Sara. Wan, Junjun. Sige, ingka yun. Kitaan yung tidalan nyo, ha? Wan, Mami. Untita. Maragsa ka na kada Junjun kan, Sara. Akin kinaawatan da. Kas dala kailiw ti tunggal maysa. Ket nagsayahat ko man. No agbalin tayo amay sa pamilya. Anya? Nagsayahat kat ko man. No mapasamak dayta, Lorena. Nagadumot tanday ta libro di talamisaan mo, anak? Ag-research kami ngamin ka ni Junjun, Mami. Untita. Agpada kami ni Sara nga ag-research. Isung agtinulong kami. Sige, ag-research kayo nga rod. Pagluto kami iti merindaan tayo. Ay, sayang. Noawan ko mati research work yo. Rumwar tayo ko ma. Intay agaliwaksay. Ada tao. Siya kung ti mangilukat iti ridang. Ha? Jimmy? Mabalin ka rin ti sumrek, Lorena. Sige, agsarita kayo pelaeng. Taynak mangisagana iti merienda. Saan kayo matamasingay? Gaputan na pandasara ken Junjun ijay kubo-kubo. Ituloy dati homework day jay. Sige, Alfred. Katagyaman nak. Panawan kayo pa dito'y salas. Isuka di tinang isukatam kanyak. Numabalin la ko mga isukat ko ni Alfred kan ka. Ngam saan mat nga rod amabalin. Gaputan nagkalay sata.
Lorena, Ita, anya ti gagaram dito'y balay. nabayagan nga awan kami ka ni Vivian. So akayat ko kumangag sinubyan ta. Anya? Agbalbaliw akon. Ipalubos mo kumangag subliak dito balay. Diyak kaya't ngagsubli ti biyag mi ni Jimmy, Alfred. Ay ayatam ka di pa iti asawam. Sipod na amuak nga da babae na. Ininot mo ten anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Ngam ka sanon, no agpilit nga agsubli ka da kayo a pamilya na. Diyak kayatan. Diyak umanukot. Kat bayam ngagnaudan iti balayda. Padasumay ka niti may kadwagon daway. Anya ti amom. Amang ano naragsak ton tilindangin nyo. No kadag ito ay, diyak kayat nga agsinubyan kami. Ngamin, napunasan anamin pinsan ti panagayat ko kankwana. Napunasen anaming pinsan ti panagayat ko iti asawak, Mr. Lonely. Kat jak mo no ikakpay iti sabali agundaway, wano saanen. Tuy pagayam mo, Lorena. Agyaman pagayam Lorena iti dayto apakasalitaam. Saan ka mababalaw? No napukawan anaming pinsan ti panagayat mo iti asawam. Ang mala, sapay lakumata saan mo nga irikep day tapusom para kenkwana. Tangay ko na namet nga agbalbaliwen. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Lorena. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, June Rebutaso. Ken Sound Effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.